Qala radhiyallahu anhu innama ajra al-adha 'alaika minhum kay la takuna sakinan ilaihim. Arada an yuz'ijaka an kulli syai'in hatta la yashghalaka anhu syai'un. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menjadikan adanya gangguan terhadap kamu daripada orang lain agar supaya kamu tidak memiliki ketergantungan kepada mereka. Dan Allah Subhanahu wa taala berkehendak untuk menjadikan kamu gelisah ke atas segala sesuatu sehingga tidak ada yang menyibukkan kamu apapun selain kepada Allah Subhanahu wa taala. Setelah disebutkan sebelumnya oleh Imam bin Athaillah Sakandari menggambarkan tentang bagaimana keadaan manusia dalam hidup ini yang diuji dengan pelbagai macam dugaan dan ujian. Ada kalanya ujian itu berupa musibah, ada kalanya berupa penyakit, ada kalanya berupa harta, ada kalanya berupa ilmu, ada kalanya ujian itu datang daripada orang lain yang berbuat kezaliman kepada kita. Mengambil harta contohnya, atau berkhianah contohnya, atau memaki contohnya, atau mengumpat contohnya. Apa saja yang dilakukan oleh orang lain yang menyakiti kita punya perasaan, itu juga bahagian daripada dugaan juga. Di dalam kita berhadapan dengan dugaan yang datang daripada orang, dan kita terkait atau termakan atau terfokus dengan gangguan yang dilakukan oleh orang kepada kita, bagaimana kita menyikapi gangguan ini? Adakah kita akan sakit hati? Adakah kita akan sibuk untuk membalas dengan cara yang sama? Atau apa hikmah di sebalik orang mengganggu kepada kita? Ada kalanya orang gangguan orang daripada orang yang jadi nikmat kepada kita. Ada kalanya gangguan daripada orang menjadi nikmat disebabkan oleh kerana hikmah yang disebutkan di sini. Apa itu? Katanya, tidaklah Allah menjadikan gangguan orang terhadap kamu, melainkan supaya kamu tak bergantung pada mereka. yakni tidak bergantung, tidak berharap, dan tidak meletakkan apa-apa kemudaratan yang boleh mereka lakukan, walaupun mereka maki kepada kita. Perumpamaannya itu seperti ini, kalau kita nampak di hadapan kita racun, dan racun ini mematikan, racun ini membunuh, racun ini memudaratkan. Selagi kita tak perlu kepada racun itu, selagi kita tahu kita tak guna racun itu tidak memudaratkan, pengetahuan kita tentang racun yang memudaratkan tak buat apa-apa kepada kita karena sekedar ini kita tahu ini racun memudaratkan itu saja, tapi kita tak bergantung dengan racun itu. Sama juga dengan orang yang berbuat jahat kepada kita. Kalau kita tak bergantung dengan dia, selain kita tahu dia maki kita, diumpat kita, difitnah kita. Ya sama juga kita tahu ini racun, mudarat, membunuh. Tapi kita tak ada apa-apa terkesan dengan racun itu sebab kita tidak mengambilnya. Ada bahagian daripada hikmah bagaimana menyikapi orang yang memaki kepada kita atau berbuat jahat kepada kita. Sehingga kita pun tetap tumakninah walaupun orang cakap macam-macam kepada kita. Yang kedua hikmahnya adalah, katanya di sebalik daripada makian, mungkin pujian. Kalau kita pun fokus dengan pujian orang, kita pun juga termakan dengan kita perlu kepada orang itu, kalau kita bergantung dengan pujian orang itu. Katanya, mata alamaka adam ikbalun nasi alaika. Bila
menyakitkan kamu ketika orang tidak memberikan sokongan kepada kamu. Ya, ini kalau orang tak peduli kita, orang tak sokong kita, tak bagi subscribers kepada kita, tak sanjung kita, tak sebut nama kita dengan elok. Walhasil orang tak peduli kepada kita. Kalau tak pedulinya orang kepada kita mengganggu kepada kita, aw tawajjuhum bidzammi ilaik, atau bukan hanya orang tak peduli tapi orang maki. Farji ila ilmillahi fika. Kembalilah kamu terhadap pengetahuan Allah terhadap kamu. Apa yang Allah tahu tentang kamu. Daripada makian orang, celaan orang, tak pedulinya orang kepada kamu, lihat semua itu dengan kamu melihat apa yang Allah tahu tentang kamu. Fa in kana la yughni'uka ilmuhu fa musibatuka bi adam qana'atika bi ilmihi ashaddu min musibatika bi wujudil adza minhum. Kalau apa yang kamu tahu bahwa Allah tidak puas hati dengan kamu, yakni kamu maksiat, kamu nakal, kamu berbuat maksiat, kamu tak buat apa yang Allah suruh, ya kan? Sehingga dengan apa yang kamu buat, Allah itu tidak redha pada kamu dengan perbuatan kamu. Allah tidak suka kepada kamu karena perbuatan kamu. Kalau Allah subhanahu wa ta'ala tidak suka ke atas keadaan kamu yang kamu buat, lalu kamu duk sibuk apa orang maki kepada kamu, lebih daripada kamu fokus Allah redha tidak dengan saya. Katanya musibah yang menimpa kamu dengan kamu diketahui oleh Allah, kamu tidak seperti yang diharapkan oleh Allah, lebih besar daripada musibah orang maki kepada kamu. Yani bermuamalah kita dengan apa yang ada sekeliling kita ini, dengan kita mengukur posisi kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kalau apa yang kita buat betul, yang kita buat tidak melanggar kepada syariat, yang kita tahu apa yang kita buat Allah redha, orang nak maki, orang nak caci, orang nak mengumpat, orang nak viral, pigrah. Jangan peduli. Sebab yang kita cari adalah perhatian daripada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau kita cari perhatian manusia, maka kita sentiasa akan terkesan dengan apa mereka lakukan, puji atau sanjung, tanpa kita memerhati atau hilang fokus di manakah posisi kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu katanya, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menjadikan adanya gangguan orang terhadap kamu dengan tujuan supaya kamu tak bergantung dengan mereka, pujian mereka atau cacian mereka. Tetapi yang perlu diambil adalah Allah berkehendak untuk menjadikan kamu goyang dan gelisah dengan orang lain, supaya kamu tak bergantung kepada mereka dengan bergantung kepada zat yang kamu tak akan mungkin gelisah, yaitu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hada hikmah yang pertama. Hikmah yang kedua, katanya idza alimta anna syaitana la yaghfulu anka fala taghful anta amman nasiyatuka biyadih. Kalau kamu tahu bahwa syaitan tidak pernah lalai daripada mengganggu kamu. Katanya ada orang tanya kepada Tuk Guru, ya Syekh, iblis itu tidur atau tidak? Katanya iblis kalau tidur semua orang rehat. Ya kalau dia tidur yang lain tak tidur, tetap mengganggu. Idza alimta anna syaitan la yaghfulu anka. Kalau kamu tahu bahwa syaitan tidak pernah lalai daripada mengganggu kamu, fala taghfal anta amman nasiyatuka biyadih, maka kamu pun jangan sekali-kali lalai daripada ubun-ubun kamu yang dipegang oleh Allah Subhanahu wa taala. Yani jangan kamu lalai juga daripada Allah Subhanahu wa taala, karena yang memusuhi kamu itu adalah makhluk yang tak kamu dapat lihat. Kalau syaitan dapat lihat mungkin kita boleh bertumbuk. Tapi pasal tak boleh dilihat. Dia hanya bisi-bisi saja. Siapa yang boleh mengganggu, siapa yang boleh melindungi kita daripada syaitan adalah Allah Subhanahu wa taala yang melihat kepada
asyaitan. Oleh sebab itu dikatakan dalam Al-Quranul Karim tentang iblis, innahum yarawnakum huwa wa qabiluhu min haitsu la tarawnahum. Sesungguhnya syaitan dan iblis dan juga konco-konconya daripada syaitan melihat kepada kamu sementara kamu tidak melihat kepada mereka. Untuk berhadapan dengan makhluk yang tidak kamu dapat melihat hanyalah bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Katanya ja'alahu laka liyahushaka bihi ilaih wa harraka 'alaika an-nafsa liyudima iqbalaka alaih. Allah menjadikan untuk kamu iblis atau syaitan sebagai musuh yang kamu tak selesa dengannya agar supaya menggerakkan hati dan jiwa kamu untuk selesa dengan Allah dan datang kepada Allah Subhanahu wa taala. Walihada syaitan pernah berkata kepada Allah Subhanahu wa taala, subhanallah, ini iblis berkata kepada Allah taala. Katanya, qala iblis rabbihi azza wa jalla bi'izzatika wa jalalik. Dengan keagunganmu wahai Allah, la abrahu ughya bani adam ma damatil arwah fihim. Aku tak akan pernah berhenti mencelakakan anak-anak Adam selagi nyawa masih di dalam badan, hatta dalam keadaan nazak. Qala lahu rabbuhu azza wa jalla. Allah menjawab kepada iblis, bi'izzati wa jalali la abrahu aghfiru lahum mastaghfiruni. Katanya, dengan keagungan dan kehebatan aku, sentiasa aku akan mengampunkan kepada mereka yang engkau kacau, selagi mana ia meminta ampun kepada aku, kata Allah SWT. Cabar kepada Allah, dicabar oleh Allah Ta'ala. Hanya manusia saja yang mahu minta ampun atau tidak. Objeknya sama, syaitan mahu kacau, manusia Allah ingin memberi manfaat kepada manusia. Permasalahannya adalah adakah manusia reda dikacau oleh syaitan? Kalau dikacau, adakah manusia reda untuk memilih bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala? Pilihan ada kepada manusia. Semoga Allah menggolongkan kita dalam golongan orang-orang yang dilindungi oleh Allah daripada syaitan rajim dan juga konco-konconya, dan juga hawa nafsu, dan Allah jadikan kita sentiasa beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.